So, the first one is going to be to call. Llamar. Llamar. Please call a taxi. Haga usted el favor de llamar a un taxi. ¿Me llama un taxi, por favor? Llamar also means to knock, like the song. Knock before entering. Llame usted antes de entrar. And always be polite and knock 3 times, like the song. No. I had to do this in a bad way because of the YouTube transformers, the copy bots. Bueno, llamar, to ring a bell. Open the door. They are ringing the bell. Abra usted la puerta. Están llamando al timbre. ¿Me abre la puerta, por favor, que están llamando, tío? Y después de llenar, vamos a... después de llamar, vamos a llenar. Upsi. To fill up, llenar. He filled the glass with wine. Llenó la copa de vino. La copa de vino está llena porque él ha llenado. Y tras llenar tenemos llevar. To take, to carry, to have on you. They took the patient to the hospital. Llevaron al enfermo al hospital. Se lo llevaron. Have you got the tickets with you? ¿Lleva usted los boletos o los tickets? ¿Los llevas encima? ¿Los tienes? And llevar, ¿veis? Llevar also means to wear. I will wear a white dress. Llevaré un traje blanco. Eso es lo que voy a llevar. And you can also use llevar to express time. I have been waiting for a long time. Llevo mucho tiempo esperando. Llevo mucho tiempo aquí ya. How long have you been in the United States? ¿Cuánto tiempo lleva usted en los Estados Unidos? Mucho tiempo llevo ya. Ole. And the party never ends because llevar also means to lead. Where does this road lead to? ¿A dónde lleva este camino? ¿A dónde lleva? Y para acabar, llevar también means, muy bien, tío, also means to conduct. He conduct his business very well. Lleva muy bien sus negocios. Hay que llevarlos bien. To compete, competir. Competir. Competition is competición. I'm going to compete for the cup. Voy a competir para la copa. To play, jugar. Jugar. I'm going to the park. I'm going to play. Me voy al parque. Voy a jugar. To learn, aprender. Aprender. I'm going to learn me some Spanish. Voy a aprender español. Muy bien, chaval. To attach, adjuntar. Adjuntar. I'm going to attach my scope to my rifle. Voy a adjuntar mi visor a mi rifle. To rescue, rescatar. Rescatar. Somebody fell off the boat. He needs to be rescued. Alguien se cayó del barco. Tiene que ser rescatado.
rescatar. To camp, acampar. Acampar. Not Campari, eh? I'm going to Norway. I'm going to camp. Me voy a Noruega. Voy a acampar. In the woods. En el bosque. To thank. Agradecer. Agradecer. I thank you for subscribing. Te agradezco por suscribirte. Agradecer. To kick, like a wild animal, not playing soccer. To kick, patear. Patear. The dog is kicking around. El perro está pateando por todos lados. To bruise, when you hit yourself quite hard. Magullar. Magullar. I fell off my bicycle. I bruised myself. Me he caído de mi bicicleta. Me he magullado. To supply. Suministrar. Suministrar. I am out of ammo. I need to be supplied. No me queda munición. Debo ser suministrado. No te preocupes, Pepe. Yo te voy a suministrar. Yeah, I've been playing Battlefield 5. Oopsie. To bounce. Rebotar. Rebotar. The ball is bouncing on the wall. What a poem. La pelota está rebotando con la pared. La pelota está rebotando con la pared. Rebotar. To present, that's a very easy one, just a cognate. Presentar. Presentar. I'm going to present you. Te voy a presentar. Hola, Emma Watson. Te presento a Manolo. To bathe. Bañarse. It's reflexive, as in mostly you're bathing yourself. If you want to bathe the dog, that would be bañar. But in general, bañarse. I am dirty. I'm going to bathe. Estoy sucio. Voy a bañarme. To collect. Recoger. Things on the ground, all things like that. I'm not talking about collecting money, collecting things that are falling down or are on a table. To collect. Recoger. Everything fell off the table. I must collect. Todo se ha caído de la mesa. Lo tengo que recoger. Voy a recogerlo todo. Recoger.